Setiap imum wajéb geuniet zikir pada setiap takbir intikalah. Yang menjadi pertanyaannya, pajan masa geuniet? Peue meumada bak phon mantong atau pada setiap berpindah takbir intikalah tersebut? Ya. Nyan berbeda antara Syekh Ramli ngon Syekh Ibnu Hajar. Teuma ka tuwoe lôn lé Syekh Ramli, lé Syekh Ibnu Hajar. Nyang pokok salah sidroe geupeugah meumada deungon seucara mujmal taniet watée phon. Nyang beurlaku laju meunular sampai selesai salat. Ubena takbir intikalah nyang laén. Tapi na nyang salah saboh teuk peugah tiep takbi payah taniet bak takbir intikalah. Cuman nyang peureulée lôn peujeulaih mungken na nyang gohlom muphom, kiban muphom niet keu zikir. Takbir cit zikir. Allah Akbar zikir, Sami Allah zikir. Kiban cara niet keu zikir, cit zikir. Ya, maksud jih niet keu zikir, kon niet keu komando. Maka tiep takheun Allahu Akbar, maksud jih keu latih nyoe zikir. Keu cit zikir. Kiban cit nyoe keu Allahu Akbar seumayang. Kon keu ho, rukuk hai, kon keunan. Nyan meunyoe ka taniet keudeh, nyan ka reuloh seumayang, karena tidak boleh ada dalam salat itu bahasa khitab manusia. Nyan tiep takheun Allahu Akbar, sang-sang ka teungoh tapeugah haba ngon manusia laén. Rukuk hai, beudôh hai, sang-sang komando. Tapi taniet zikir peue arti, nyoe keu Allahu Akbar nyoe laju nyoe, kon keudeh nyoe. Nyan keuh nyan zikir, kon meucéh, nyoe zikir. Nyan gura bacut lagée nyan. Sabab zikir pun taniet keu zikir, nyan peureuséh lagée niet teumaleuek kana. Watée geuteumaleuek ka payah taniet meunyoe teukinayah. Peue watée geukheun kinayah kaya Obama geulatih nyoe taleuek, peue payah meunan. Maksud geutaleuek nyan keuh nyan niet. Meunyoe tajak peupaih lagée niet seumayang, sengaja lôn taleuek dua rakaat, hana teumé. Maka ditakheun kaya Obama, maksud jih keu taleuek asai maksud nyan keuh nyan niet. Karena teugeubôh ta'arif niet, qasdu syai'in, qasdu nyan simpai jih maksud. Maksud bahasa Arab, maka maksud bahasa Aceh. Yang dituju, peue? Nyang keuh nyan. Maka, takisah ada bahasa. Tujuan geukheun Allahu Akbar. Nyang keuh peue? Nyang keuh zikir, kon keu komando. Nyang keuh nyan zikir. Maka, na ulama nyang peugah, seb bak phon secara mujmal. Na ulama nyang peugah beumaséng-maséng takbi. Na nyang peugah lom dari Allah pun sampai akbar ujong. Lagée takbir bak Allahu Akbar, takbiratul ihram, niet jih. Na nyang peugah lom seb mada teunama kana bak bagian Allahu Akbar. Nyang meunan nyang na ileumèe ureueng tuan. Wallahu a'lam.